Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin kangailutna le kangaisahna le kajana salam kahin bol e. Kipa umtah in gamsung, inamsung u hahsatna le lungjinna, boina tampi nitin in eikimaitopi jongle, Pathen thahatna jal le Pathen umpina, panpina jal in 2023 May tarik 3 a pat in tuni chan gei in ikiphinau, ilungdam lounau, ilungnatnau, janhi jong peace rally chiuvin, ken jong kahin mun kakipah in. Ichennau mun hi, idinmun u hi adet hih lai e ti aphotchetna hin, tuni chan gei hin, ilungthim a hin, gal inei seh hilouvin, gal lungthim kengin, gal nei kahi ti hi sumil louvin, gal ni khohtah ni inei uvin, khat hi ahile political warfare. Leiset lama kivaipohna, kivaihomna, kitup lou jeh a gal inei u ihetauvin, anina hin spiritual warfare. Tunia igamsung uva mihon eimu neonau, eimu setnau hi, mihon eiminvonau chu narco terrorist. Khamna thei lama, chimthei louva karbar bol a, khamthei nei jeh a mi asang sang ithi uva jong chimlou te hinau. Central government jeng in jong, ilou bol ho, ikiveinau news ho hi, tunia laiya kimupa hi central a lhung chat chat ahi. Mobile ichoi phat in vannoi leiset kihoumatna pa hi agang behseh. Hiche chun, hiche gal ni inei lai uvin tunin. MCM, sopi pau, Pakai mina itohkhompi pau, Hensa hi amasa a Indian Evangelical Mission keiho toh kana tohkhom u ahin, IEM in Myanmar a gal nasatah junta gal ahung um phat chun, missionary keiho gel tabanga ache theilou ding phatna chu, sopi pau Hensa hi missionary candidate lah a IEM lamkai hon adeiloi tah u ahin. Ama hung mudoh phat uva hi gangtah appointment kibol. Missionary lah a gangtah appointment kibol chu Hensa ahi. Hensa le Hoinu hi ahi. Keihon jong ka-it uvin ahivangin IEM te natoh dan toh, natoh ding dan pa hi dei banga Burma gam a ache theilou ding jeh ahi. Myanmar dalha inlang mundang joh atong lhon tan ati le, amani hin Kolgam ngailutna, Kolgam a vision anei lhon jeh in adalha thei lhon tapon. Hiche a hi amani in tua hi Ministry of IEM, IEM ten ministry abol dan pa hi khel louva, hiche model a chu, hiche system a chu amani hin Kolgam a hiche vel a hin na atong lhon in le Pathen lungsetna jal in ana toh lhon hi amachal lheh in, hia chu hiche gamkai a houbung mite hon jong hiti chu neocha cha hin pan ana lauvin. Kipa umtah in tuni hin missionary conference amasapen hilouvin ani channa hin kei jong avel vel a chapa in eikou jeh chun, kei Kangpokpi langa tamjo kaum tah jeh chun hilanga hung hahsat jeh in kum masa jong kahung thei pon. Tukum a ticket in nivei eikou tah jeh chun kada thei tapon. Lamka langa kaum pet ahi jeh chun, tuchung in kahung in, Pathen jal in ikimuto uvin, Pa Pathen kathangvah ahi. Mi konkhat in gal um laitah a ibola missionary na kitong dem, meichang chohna ding jong kinei lou, meipum choh ding jong kinei lou, ati. Eiho mission hile mi thahna mission ahipon. Itile Kol ho akihuhdoh dem ti e. Tua hi Vannoi leiset a expensive pen, sum lutna pen hi politically, leiset a gam kichu, ahilouleh territorial boundary hoitah keicha sudetna dinga, eiho inam gollhang jong tampi athi tan. Chutile nungah ho kibolna ho heuvin Kolgam a jong gollhang tampi athi tan. Kolgam ichenna mun ho jong aboncha akilon jeh in Bangladesh ahin, Myanmar ahin, Manipur a ichennau hi abonin iti kisei dem, political solution imu lou lai jeh uvin ichennau hi adet pon. Hiche hin igim uvin. Sumdon jong hi tam behseh jing, lamkal ho vang sum akiti le mi jam ahi ti chu. Ahi chu sumdon ding tam uva, collection bol ding tam uva, natoh ding jong tam val ta, boipi ding jong tam val ta. Hiche laitah hi kipa um tah chu. Kei tunia gal le tol ijat um jongle ka mission chu Pakai Jesu leiset a hung a chun, ibola hung ham ti, vannoi mi themmo chan dia hung ahipon, vannoi mi ama vanga huhhingna chan theina diuva hung ahi ti chu. English a chun "He came to save" ati le. He came to save. Huhdoh ding, huhhing dinga hung ahin, ama chu asumang dinga hung hilou ahi. Gospel John bung 10 chang 10 ivet le, gucha chu agu dinga hung ahin, athat ding le asumang dinga hung in. Keima vang amahon hinna anei theina diuva, anei lhehsetna diuva. English a chun "to give abundant life." Hinkhoa nangaichat jouse jong ati chu, nangaichat jouse jong pe dinga hung ahi ati chu. Hia kagel a ahile tunia hencha hin lai kikhom ho ahiuvin, tunia mihem huhdohna dinga kisalhal ho khal a leiset chunga vangpha umpoi ti hi introductory note tabanga kasei. Vangphat umtah ahi. Ahi chu thi kon teng le, van ilhun teng le, nikhat teng le, leiset a ipi nabol ham ti hi, ahi uva report abol bang a ibol soh kei diu. Pakai angsunga idin teng le, Pakai kum 80 kahingin, kum 70 kahingin, leiset a kum 90 kahung hingin, sottah hin pa khu thupi lou ahi. Chomcha hing jongle chun, ipi nabol ham ti pa hi vana khatvei teng le report ipe diu ahi. Hiche na ding jeh a chu tunia hi, hiche lim thona chu, hitabang mission conference teng le min missionary report ape ji. Tunia jong henchan chomcha, tukal a tohdoh ho, alhagao vet ho, thempupa hinkho kikhelna ho, aji acha family kichai deh ta, ahile henchate station a hung lut le, thilhate a station uva hung lut teilou ti chu, hencha kiphat sei jongle, hencha hi Pathen aumpi ti chu, jungol pa chu proof hi chu. Hello ma. Eiho konkhat hi pastor a pang loi, evangelist a pang loi. Ahivang thilha jong anop phat phat a lut thei kium ahi chu kati. Ajan chu thilha le Pathen kikhong dan a kati na. Lamka lang ho a tabang a ho kati na. Um ji e. Hia chu Pathen natong kiti chu tua hencha chu tahtah chu. IM missionary ho ive le chun, mission field a che teng le, a Pathen houna mun uva hi, lhagao chang ji uve hi. Ahivang missionary tinglam kim a katou uva ahile, lhagao chang thei talou uve. Ipi ham tile kolte na hou lhagao jouse chu ahung uva ahile, atinglam kim a tou ji a khu, thilha ho hung kikhom thei talou hi chu kati. Ahi chong chu numei khat hi chu kati. Pastor jong ahipoi. Pastor jong ahipon e. Nungah, Vaiphei nungah khat chu, houlam a kikhopna uva kaja uva ahile, lhagao chang thei talou uve. Lhagao achan thei lou pat chu thempu ho jong chun sei ding het talou uve. Hiche kihel a ahile, leiset chunga hi, Pathen a hi, koi natoh ding ham? Ibola hi partnership ibol ding ham ti pa hi, tuna chomcha ikiseipeh diu ahi. Sautah kasei lou ding. Ajeh chu camp crusade ahilou jeh in, sautah kasei lou ding. Ana kichai hih uvin, kei kathusei sao ji. Saikul lang hon, Pastor Solal thusei akijen dan, kani lei bolna dia phat a pha. Ahi chu son in tamtah tah kibol doh e ti. Oi Pu Khai a khama ho, kani lei bolna di ai the he ati chu. Ahi chu nuina jong jao lou, halna jong jao lou ahi jeh chun. Kani bol a le imacha kibol doh he ati chu. Langkhat a kagel a le pengthahna neilou vanga, kathusei hi kani lei bolna dia, na phaten dan e. Ti chu amaho ri, amaho a kona progress report themkhat kahin pe ahi na. Chule, mi konkhat chun ka imut theilou teng le, Pastor pu thusei kangai le, nomtah in ka imu e ti chu. Pathen thu kingai a, kimut mong mong jong chu det bom mai. Pathen thu a imutna di lou chu, kiphatdohna di chu le. Pathen a kona thu ija le, Pathen thu chun kiphatdoh lang bol in ti e chu. Telsing ho thusei le, kiphatdoh lang tel in ti hui chu. Bol jeng di ho hi chu. Eo la hin, Pathen thu ingai uva, imut sona inei uva, kilimna inei le. Hichu chu hi Pathen thu hilou e. Pathen in thu ahin lhut mong mong a, Pathen thu ingai tah tah ti chu chum lou ding ahi. Bible asa sa vanga hi Pathen thu a ipi um am tile, hearing, ja kona tahsan, tahsan a kona natoh thum bou ahi ne. A volume asa vanga hi thum bou chu, najah ding, natahsan ding, nabol ding, nabol a ga jeng e. Hichu chu ahi bou ve ne. Hichun tunia hi partnership in mission kiti hi IEM ten kachepi khat ahi jeh chun. Hiche hin hichu sei le chun phan ti he pa ti jeh chun. Hiche topic hi chomcha in sei diu ve. Ahinla partnership chu achen chai kisei le sao behseh in tin seminar ahilou jeh chun. Preaching a hung kibol ding jeh chun point thum bou isei diu ve. On just three point. Why partnership? Ibola ipan khom ding ham? Panlah khom kiti hi ipi asetna um am? Ipi aphatna um am? Ilah khom le pha am? Ilah khom lou le pha am? Tun, eimite church ho hi, ihat lou jeh uva tunia hi, Meitei ten gal a ibol u. Ana hat le hen, Meitei jouse Christian ana hisah jou le hen, tunia gal um lou ding ahi. Is the failure of mission. Pathen natoh i fail jeh uva tunia Meitei ho hi melma hung soh ahi. For example, khat sei inge kati. South India khu Christian hi hangsan tah a bol ngam lou nau khu. Pathen natoh khu hat behseh a, kol ho khun akichat u ahi. Kisuboi le hat cheh uvin ti ti chu. Christian suhmitna dinga aphapen chu, nang Christian ho kihouna he ong che, idon da le, amaho khu aphapen e ti chu. Ilim bol a, iga jem a, iga vo a, iga suboi le, ahat cheh cheh e ti chu. Khoiva khun het chu la na, hoitah a ampetna khu isuhlo da le ipeh lou chu. Iga suh lai le, damsel a nakile lou ding chu. Namu pom ding, nane soi ding, nabil jong hung len ding, la, namai hung thao doh ding, ei chu khoiva chu nanpe ding. Hitabanga chu Christian kiti hi, biblically, kimu chu ipi ham tile. Christian ho hi mi persecution, aboi lai chan a, ti kasei ta, min asuhgenthei lai ta, min adou lai chan a hi, Christian ho hi hat cheh cheh hi. Tua hi ibola ihat mo tam tile, Meitei jong idon lou, Muslim jong idon lou. Kol gam a eimi ho jong nomtah Jesu mina sa neo, vohcha neo, acha neo le. Jesu mina sa nehna hi Bible a kimu lou chu. Jesu mina thil anodoh, Jesu mina thil kidang bol, Jesu mina thil loupi tahtah kibol doh hi Bible a kisun intin, Pakai Jesu minin vohcha kithao te ti um jao lou chu. Moreh ho na bol ten vang vang. Moreh ho hi veleu chun, vohcha iha neh jiuva, ihinkho jong hi vohcha toh kilou ta chu. Nam phalong ba la kache le koimacha, aha um thim um lou chu, avah jouse khun. Ole, eiho nam sunga, alop sese ki, ilai a cheng ham jong kahe lou chu na. Jesu Bible hi ve nai le. Neh ding ahi nai, don ding ahi nai. Ahivanga Pathen in, naneh jongle, nadon jongle, Pathen loupina ding ati chu. Pathen loupina chu ipi ham tile, Pathen na itoh teng le, Pathen loupina kilang chu. Satan in natoh teng le, Satan natoh kilang ahin. Pathen natoh teng le, Pathen loupina kilang ahin. Mosi in taona khat anei chu ipi ham? Haona dinga hung tao lou, inchenna dinga hung tao lou, Pathen mipa taona chu ipi ham itile, Lord, show me thy glory. Na loupina nei musan Pakai ti chu. Ka kipah e tuna jouva hin chan report ape ho chu Pathen loupina chu la, Pathen natoh chu la. Koima chan alona ji helou, thempu jong alona ji helou, i sopi pau hinkho kikhelna chu Jesu natoh ahilou le koi natoh ahi. Ta. Hia hi partnership kiti hi ibola ngai ham? Number one, it is God's will. Pathen lunglam ahi. Ahi chu vele chun, pankhom, umkhom, nehkhom, khom, khom kiti hi. Pentecost ni, Lhagao Theng ahung kum a ipi ham itile, pao chom tho jong. Peter in ama Aramaic pao a thu asei, gam 60 val in, ama nu pao chu aja. Ibola ama pao chu aja ham ti chu Pathen natoh ahi chu, hallelujah. Ipi ham itile, aman Aramaic pao a asei vanga chu, Jews ho tailou, Rome mite, Persia lang ho, gamtina, Medo Persia, gamtina hung kikhom ho chun, ama pao chu aja ahi chu. Ibola aja ham itile, kipana thupha mi jousen aja ding chu, Pathen lunglam ahi jeh a chu, aja uva ahi sopite ho. Lhagao in na atoh phat na chu, nam chom chom, chi chom chom, lim chom chom ahi vanga, mun khat a hung kikhom tauva chu, Pathen thangvah in. Kuki ten ibol mo heu hi, pankhom hi alona ji kei. Ibol thei pinu kasei da, kitomo. Nu poi lungdam sela kicheng umlou chu. Dangchihna kicheng. Hahsatah kicheng. Nomtah kicheng umlou. Numei nu hung jing tho a pat a phun, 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 phun jing. Ipi vanga kinei a hiche ten sunga kivalut ham. Khat pan ipi vanga kinei hiche nu ka kihol doh ham ati kit chu na. Pa kisa lou e. Partnership hi angai poi nati le tuna kichen jong hi ngah diu chu. Ahi chu, kichen kiti hi partners kiti. Tunin, i hinkho i chenkhompi ding hi sappao a life partner. Hallelujah. Hensa dinga partner koi ham? Physically a chu einneipi. Mit a mu theilou a partner chu koi ham? Lhagao Theng ahi chu. Hijeh chun Pathen natoh kiti hi, Pathen mong mong in, hitia natoh diu ahi, nachanga natoh ding ahipoi. I should be with you. Nang toh kakilhon angai, ati. Hijeh chun, solchah ho Pathen thusei a chedoh masanga Pathen in ipi asei ham? Jerusalem a naum uvin, Jerusalem dalha hih uvin. Pathen tha thilbol theina hung lhung intin, tha nanei diu ahi. Cheu tengle, Jerusalem a, Samaria, Judea gam, vannoi leiset kong khimvel le ahi, kathuhet tosah napan diu ahi ti. Eiho lhagao het le, Bible a kisei lhagao hi kibang lou. Bible a kisei lhagao hi ahung tengle, ipi dinga hung ham ti Pathen natong dinga hung ahi. Jesu Christa chanchin hettohsah dinga Lhagao Theng hung ahi. Hello. Eiho hile, Pathen hou i vanpi tauvin. Gaosi vei khat ataopi le. Namin ipi ham? Hoiya naum ham? Ipi lhagao chu interview bol bol ngai em kati chu. Bible che lang, nodoh in ati chu la. Hallelujah. Che uvin lang, nodoh uvin ati chu. Nodoh ding lou bu chu me. Mihem lhagao in akai hoi, lhagao phalou akai hoi chu. Hui na thu seipi tang. Hui na thu hoitah nasei ding, aja tengle, atahsan ding, atahsan tengle, no hi jong lou chu thilha chu out ding hi chu, hallelujah. Ahi chu atahsan ho chu thilha na umpi thei lou chu. Atahsan ho chu thilha pang thei lou ahi chu. Atahsan ho chu Satan anai thei lou ahi chu. Ipi ham tile, eiho vai uvin, Satan chu muthi mai nei. Second Corinth bung 6 ma chu asei ahi. Thilha le Pathen in imacha kithona neipoi. Muthim le vah jong akinoptona umpoi. Ipi ham akibahna. Belial le Christa jong akithona umpoi. Pathen le Satan kiti chu discussion jong anei lou pi, toh jong kitoh lou pi, cheng jong cheng khom thei lou, toh jong toh khom thei lou chu tunia hi. Tuna Pathen natoh napan lou ahile, koi ham, koina natoh ham ti chu question lentah um e. Hijeh chun hiche Pathen lunglam e sopite ho. Leiset chunga, idam sunga ibol ding hi, eilunglam bol ding ahipon, Pathen lunglam bol ding. Tuna houbung ibola boi ong. Houbung hon, konkhat in pastor lunglam abol. Koiham khat chu chairman lunglam kibol. Chairman pa dindoh le, kichai jeng chu. Ale hiche pa chu phaten hou jeng tauvo. Lo. Mun khat houbung a kache le mi khat chun, hiche houbung a khoma, ila de kolpa khun na mom oi pu ta, guhthim a sepi chu pa khu bolchan, ama thu thu a jeng e ti. Bolcha ding khat in hung pedoh kit u chu. Na. Ale som khat jong mi khat pan mu tin, jong na koma houlim pa khu, houbung sunga bol, na bolcha ding, ti kit chu kati. Akoi pen chu kabolcha ding jam kalungdong. Ken kasei chu tu chunga nei kou hi mi bolcha ding hung kai poi ke. Hallelujah. Pastor sola cha chi chi na mi bolcha ding a mi nei mu jong chu. Kei kei ni kahi ma. Thiloi mi kim kei. Mi bolcha dinga Pathen isol lou chu, mi huhdoh dinga isol chu la, kipana thupi dinga kisei chu la, mi dem ding, mi seise ding, mi taipong dinga vale kai lou. Hijeh chun tunia, Pathen lunglam hi, leiset chunga vangphat um pen, Jesu Christa bep la chu, leiset chunga hunga chu, ipi ham ama dinga a an. Gospel John bung 4, chang 34 na chu ipi asei em. My food is to do the will of my Father who had sent me, ti chu. Kei leiset a kahung hi, kei lunglam bol ding kahi poi, ka an chu, Pa lunglam bol a, akin suhbulhit ding chu ka an e ti. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Tuna kipah dan missionary keiho hi, pastor keiho, evangelist keiho hi, Pathen thusei ho hi, thengtah sei dinga hi, kakipah lou ni umlou chu. Ipi a kakipah u ham, ahi chu kakam uva kipana thu ngen kisei chu. Mi kipah lou penpen khu, mi seise se, mi dem ho. La, nupa ni kitoh ta chi jong le chi, lhum ponte, hing lhum ponte. Ahita nupa kitoh lele ho khu, asot poi. Ahile asotna dinga, atoh pe lele dam ha. Lou pu chala. Amen. Bible in asei, life is too short, hinkho hi chom a chom ahi a, Stephen bangin chomcha hing jongle chun Pathen lunglam chu bol in lang thi tang. Tuna jong gal a iva ithi ho hi, gospel jal a thi le ven, sona igam u hi Pathen in eisuhdet pi diu ta. Meilhei ho neithao, eimat, Moria eibolna ho hi vele chun, Meilhei ho suhmoi lou pu chu, imit chot jeh uva isoi suh. Phaitol a kona toh kei, kei idol jong chu. Kei jong kachi inam kiti a phai a in hoitah kana sah pa chu. Kadam sunga kabol khel pen. Hijeh chun Pathen koma, He Pa, mun det teilou a tunian in se taponge tata hi. Min kabel lele a kavah le. Ahi chu leiset hi maljin tabang a hin ding hi chu. Khomun dan hilou pu chu. Tuni Kuki te hi ve nai le. Ichennau det lou, iumnau a, kiling det det na um, gal khat um ahile, aching athem jouse jam masapen. Haosa hon anung ajui kit, politician hon anung ajui kit, la lou chen gam ingau chu. Agam ngah ho beh jong chu Pathen lungdei ngah kit le pha dia, aseili chep di toh, akani neh di toh, alou kham in, hijeh chun gamgi phai ana tingdoh ho chun hetnam, lou nei ho ju kham ho. Mi khat in ding in tin, amit ngah jeng chu, oi pu, mi ching mi them ho hoi la ngam gam ta. Nang pulpit a na dinmo le ju don ho, drug nei ho ta jong kon na koma, tua igam u hu hi koi ham. Athi le sei ding kihe talou. La lou nati ho, ju don, sava, ju ne nati ho chun tuna, thing ampi la, border a dinga tuna eivenbit u chu. Alou neh chu aphai kati ahipoi. Ahijongle, lou aneh uva, anu apa sentiment a, duty apoh uva, ankho uva, va ju don, ken kasei ta chu, don mai uvin kati chu ken, thengtah kasei chu, athi ngam nadi uva, don mai uvin. Bolsot vang hithei lou, chomkhat gal sungin vang bol tauvin kati. License kan pe chu. Ahi chu pengthah lou jong, ju don lou kan lou. pengthah lou mama, ju don jong thakhat chu la, uicha e ne le ne lou chu thakhat chu la, ani ni a ucha chu la, uicha tho tho. Uicha i ngal ngal e ne chu pha chu. Phun min sa ready made hi a, i ne hat po le. Kithao jing. Jesu Pakai lunglam, ka seinom pen ta chu tunin, i pankhom, i dinkhom, hensa na sot hilou pi chu, Pathen na na sot hi chu. Ne thei a ka sei chu. Hensa missionary box atia, hensa box hilou pi chu. Tuna ken ka bol jouse Pathen natoh ahi tia solal son kha kha chu vang pha hi. Ting pan a sei ding. Ka vetna le ka in hoitah a eison ho jong Pathen phatthei boh chang chu. Acha thao tah khat eithapi ho jong khatcha vangse lou. Ken amaho koma ka sei, lungset man a ka nehpi nei ve. Ahi chu Pathen sol kahin. Ken ka neh hi Jesun ama neh alah ding ahin. Avang a vapha. Acha la a, avangpha pen u evangelist hon aneh ho khu. Api la vangpha pen koi ham tile evangelist hon aneh a atui khu. Hiche atui thanu kha vangpha dan khu. Missionary natong tong ken hi ngo hung ding vo tile ken vang eiho sangin gancha ho tam jon te kati. Ahi chu gancha hon Christmas hi a thi chu la. Bong jong Christmas hi a thi u chu la. Eiho lam lam vang a lallukhuh sang lou ding kimu chu. Lallukhuh hoitah kihop mai le, bong ho tam chan jo ding chu. Loi ho tam jo ding chu. Vohcha tam jo ding chu. Ahi chu amahon Jesu jal a ahinna atoh u chu. Hilai ma. I pen pen ma pastor kon khat jong hi, bong jong kiphai hi ve ta. Utong le te keiho loi jong hi, kunja he na. Chunglang a kike te koi lallukhuh in bora khat i kikhuhpi jong kei lou. Ichi na kini gam ta chu. Ale ka sei banga chu Jesu jal a ahinna toh ho, chu vangpha e kati chu. Hichu Jesu hi ve le chun. I bol a, vannoi a ham tile, number one, Pathen lunglam chu mi jousen hinna nei ding hi Pathen lunglam chu. Kol ho jong, Meitei ho jong, koi ho jong, laiya Madrasi, Moria um ho jong hi ve le chun. Tuna ve le chun, Madrasi te neh thei chun aneh chu. Ahile Madrasi ho hi Pathen in napeh ding an chu napeh sah hinam? Napeh hinam kidong tang tuni. Tuni hung kikhom jousen ka gel chu. Tukum sunga hin lhagao khat cheh man leu hen. Akikhom sese lhagao chu hu chu la. Apengthah jousen, mi khat khat pengthah sah leu hen, ipi vannoi leiset boi dem kati chu. Houbung a church member khat khat in, kum khat sunga hin member khat khat houin a hin pui jongle, i houin kai ding hi mi dim ding chu. Pathen lunglam i bol lou jeh uva hi tunia hi, Pathen i lah uva hi, atoh ding bang, atoh thei lou. Yes, partnership is the will of God. Pathen lunglam ahi, pankhom kiti. Yes, Solchah bung 2, chang 1 chu ve le chun. Atahsan ho chu ipi abol tauvam? Chang 1 asem keh uvin, and they pray in one accord, in one place, apao chu. Amaho lungkhat tah in ataovin, mun khat a ataove ti chu, hallelujah, Pathen thangvah in. Hia chu sopite ho tunia, Pathen a kitong jouse bol jouse ve le chun, church a station ding, jou til hencha ho loi, keiho loi, missionary wing kai uvin ahi. Acha ho mo len ahipon, alhana len sa ahi. Houbung len theina ding chu mission ahi ne, hallelujah. Alha jap thil mo vanlai sang tah len a vanlai jong len tah len khu alha um ji ahi. Hia chu church a dinga missionary wing chu Indian Evangelical Mission, tua MCM kiti chu church houbung ho alha ja lenna ding chu mission organization ahi. Hia chu Solchah 12 hi mission agency a, Thessalonica, jou teng le Ephesus houbung ho loi, Rome church ho loi chu, Philippi houbung ho loi chun, Paul le loi ho hi missionary natohna hi ana tosot uve. Ibola sot u ham, ajeh chu Pathen lunglam ahi. Sopite, leiset chunga hi, eiho lunglam i bol soh kei tauve tuni. Houbung sum iman dan ho hi eiho lunglam toh kitoh a kimang ahi. Kho vele vohsa ijat ineh diu ham? Kho vele bong ijat itha diu ham? Ipi kaose hol hol ngai o. Kaose houbung kitam ahile. Na, neh di seh seh kigel chu. Pathen lama hi, ijat kaneh doh dem ti sanga, ijat kapeh doh dem ti hi, Pathen lunglam ahi. Ajeh chu Pathen kiti hi, ami, "Oh God," nati le, "Here I am to give." Pathen kou ta, "Hilai a kou me, kapeh ding ne," ti. Pathen hina chu ipi ham tile, to give is God's nature. Pe kiti hi Pathen hinna, Pathen hina ahi. As a Bible in, mi hongphal ho hao cheh cheh ding ti ko dia adih. Ajeh chu mi hongphal chu Pathen hina nei chu la. Mi cheap kiti ho hi, alung jong dam khalou, ama jong lhai khalou. Lungme cho tabang hinkho man. Ajeh chu mi ses lungme cho kiti lunghang kit ding. Hello. Ama mi hongphal ho vele chun, api tam lai chan ahi. Vetang, tui jong khu, pukhri a vei den khu theng lou chu. Ahalon lai chan a theng chet chet chu. Vadung jong khu tui hung ni intin, alon alon teng le, anen jouse kitol mong intin, aban a hung ho vele chun theng chet, theng chet, theng chet, chou tile tui chu vele chun. Nalim namu ding ta chu theng. Hichu chu Christian hinkho ahi. Hichun Pathen lunglam bol dinga, Jesu Christan vannoi kahung e ti chu. Pathen lunglam thil dang ahipoi, mission. Na, Pathen natoh, Lhagao Mangthai huhdoh. Proverb in asei chu le, "He who wins soul is wise." Lhagao man ho chu miching ahi ti ni Pathen thangvah in um hen. Akhuti le tunia hung kidol ho chu, avan smart lou maithei, navet le, nanoise maithei, chapang to maithei, nunga chapang cha ho loi vetna le, tuna missionary ho hi alim hoi behseh lou chu. Missionary ho hi taba, keiho IEM ding ding hung tau, hoi khat cha mu hi ve tau. Kei jong hi kabom vang a hi South India kache le pura Korean ho kahi. Akisei le. Usemang te ho bang hi kou le Korea kona hung ham ati ti chu. Ta oi, pastor pu ho bang hi, agon la la mi mel hoi sa hi. Kei vang hi thu kasei a mi nei vet thu a vang. Kaloinun tuchan gei eidei lou lai. Dei vang idei lou, ngai vang ingai ta. Chomkhat idalhah jongle thi ui. Kakiphat seina hi, kaphatna kasei. Hia chu igatna le, mihem hoi hijongle aphat pou ahile vang min angai chu. Hoimo toh, phatmo toh ithu ahile, thilha hol hol ngailou chu, nang chu nei jeng chu. Na. Hia chu kagel a le tunia Pathen lunglam bol ding. Tunia conference ibol u hi, partnership kiti hi, ibola ibol ding ham, ibola pan ila khom ding ham, ibola sum ito ding ham, ibola itaopi ding ham, ibola icha isoldoh ding ham, ibola ineigu ipe ding ham. Hiche ho hi Pathen lunglam ahi. Solchah ho kitilna jeh lou vang Ephesus houbung ho kitilkhouna chu ve tong. Solchah bung 20, 35, 36 na. It is more blessed to receive than to give, ati chu. Blessed to give than to receive katina. Ilah lah sanga, mi ingaichat chat sanga, mi a kingai ngai sanga chu, eijo mi kingaina thei a ipe ahile chu vangphatna joh ahi, hamphatna joh ahi, vangphat sanga phajo ahi ti chu, hallelujah. More blessed, vangpha jo ahi ti chu. Pathen thangvah in um hen. Pathen lunglam ahin, ivangphatna hi. Pathen natohna ipan thei. Pathen natohna acha, vohcha, ahilouleh lhase ham, sum le pai 20, 30, 50, eiho jouse jong pankhom teng le, sapten asei chu le, many, many, many little drops of water makes an ocean ti chu. Drop neocha, neocha, vana kona go ju ju a, vadung neocha cha, vadung len, vadung vacha, chuteng le tuisam, abon saka pong khom uva, twikhanglen asem e ti chu, twikhanglen khu mo se, mo le nai poi. Aneocha cha ho long luna, twikhanglen asem banga eiho jong tunia hi. Pathen natoh hi, hatah a che hen tile tuna ipankhom ding. Leilam a Kuki ten separate land imu ding le number one a, kitu pankhom ibol masat diu. Government ready ta chu. Ahivang tunia Moreh a i kipunkhom thei lou, i kilungkhat thei lou, Churachandpur a i kilungkhat thei lou. Sadar Hills ta hung min a kicha chu gam neocha i vai bol am tile mi jouse khai pangkhom chu. Kipah dan chu gollhang hon asei chu la. Biren in gal ahin bol jou va hi gollhang hon asei chu la. Faction jouse lumkhom va, nehkhom phat va chu. Anop dan hi chu, thingnoi mi khanoi pu. KNF photo keiho kakikap kap jeng hen chapa tu chung gal a an kanehkhom va cha kidang behseh, kidang behseh ti. Biren hi phat na pha chu. Kitoh mo jouse Biren in isuhtup chat u chu. Lunghang hih tau, Biren hi gal a thip popo le VIP a ikou diu chu. Saba ibahpeh diu. Ama cha khan in suhtup hih la. Lamka langa in hoidoh, Kanggui langa i hoilou lou. Moreh a, Moreh hoi hi bang gam phai bol a nahung jam ham kati chu. Kukite i pau le media, Kukite mi hangsan te, galhat te. Koi galhat te jam am? Pang tau. Kei jong ka chate, ka u chate Laicheng hoi khat cha jam dinga ka phal lou chu. Pang tau, hung jam hih. Kei chu Kangpokpi lang ka chu cha jam kai lou pi chu. Apotdoh kai chu, apotdoh. Jam kiti chu ka pom lou chu. Ahi chu na jam a le. Mi na vet dan a, i jam jam jeh a hi, i gam u hi amu a i poi ti chu mi hon psychologically amat ni chu. I be te ho, na noise vang va, thi va chu, a in i hal va chu, a lou i hal chu, ahivang khat cha jam lou chu. A jam lou jeh a Pathen in tuni chan gei khu det ta chen sa khu la. Tunin leilam thu themcha khat ga sei leng. Tulai ka thisan a i soi lun jeh a chu themkhat hung potsah leng. I vangphat dan u hi, North East a hi, gam hoi pen ni hi, Kukite. Kol langa Kangmang area na ti uva chu, gamgi jui a i kigol chu. Mizoram border chan gei Champhai lang chan i kigol u chu. Kuki Chin Mizo kiti hi, Kol gam a mun hoi jouse hon i tou phau chu. Junta jong ahe chu. Meitei government jong ahe chu. Asei khom u chu. Kukite hi hoilai i notdoh ding, chehdoh ding ham ti chu. Tang junta in Kol gam a pehdoh chu la. Hiche ma Kangmang area Kabaw Valley a pehdoh. Manipur thusim asim uva. Ahi tia pat a nangho gam ahi. Nangho hin phaten kisuhtheng uvin. Junta in Meitei government toh kihou chu me guhthim a. Ken open tah kasei. Kholou pi chu. I hung hol thei lou ding jeh uva chu kisei. Anina, Manipur government in ipi amu ham? Gam phatna, anche lou hing ke theina, mun hoi jouse, tui hoina jouse, hui hoina jouse, Kukiten atou pha. I gam u hi aneo vanga Canaan gam tabang hi chu. Khuiju le bongnoi lonna chu. Ibola tuna kani le ai suhset diu ham, Pathen in gam pha eipeh uva? Ibola i gam u chu poison land isoh diu ham? Ibola i gam u chu muchi theng lou tuna Pathen lungnatna ibol diu ham? Tunin Pathen lungnatna bol tapou te. I gam u Pathen in hoitah eipeh tauve. Chuteng het ding chu Moreh hi smart city thotho ding. Nanopna da hi ding chu ipi ham tile International Trans World Asian Highway hi, hilai hi station ding. Future kum 10 jou tengle, Tamu nachenna, Moreh nachenna hi, building jong langvai talou ding chu. China City, Bangkok, Hong Kong, Malaysia, Indonesia, Asian a khangtou ho, Rangoon a in kiso, langvai ni talou ding chu. Glass in balsat a kitung tou ho, natouna ding khu gel in lang, hinkho mang ta. Thei ju ta houlim jouse lungdonna thu kisei. Ka ngai khop a chu. Oi pu. Jing le tai kho velang khat na hung lung ding ka gel a le ka hai o kisu pu. Na hai kisu lou le gel ra tong o. Nom dan im le kichai. Kei vang khonung ding thu hi ka gel lou pe chu. Ahinla Pathen lunglam ibol a le, i khonung hinkho ahoi e ti pa vang ka sei ngam. Churachandpur context in kati, ibola in kote Paite ho khangtou ham, akhantou louna jim lou sa, Jesu mon missionary natoh hi hatah a boipi u. In kote Hmar ho ibola Senvon missionary ana welcome uva, Watkin Roberts hoitah vohcha thah apeh uva. Ama jal a Christian hung hi uva, Marte chu Pathen jal a gospel ana lhun masat jeh tunia hi Churachandpur business khovel a chun ma hoi jeng. Churachandpur economy khu Paite ho le Hmar hon achalai chu. Hiche pao tho hi imacha ichalai lou pi. Eihon ichalai u hile kani. Eihon ichalai u chu drug. Eihon ichalai u chu ipi ham tile judon, sane, khamnathei. Hiche ichalai u. Aphai, separate ministry idal dal le. Ichate uvin tuna drug ane a, khamnathei bol a, ju le sa akisah ngol. Koiham gam a cheng ding kati. Gam um jong le cheng ding ngai chu tunia. Tua Moreh topi a khangthah ho abonchan khamnathei bol louvin. Tua hi a naote in le music abol a, chapang chacha in music concert abol lou jeh vet nai le Pathen kathangvah. Angah lou diu chu tuni. Ichate uvin thilpha bol ding tamtah anei u chu chu ibolsah diu chu Pathen lunglam ahi. Anina, ibola partnership ibol dem? Ibola partnership kiti, pankhom, dinkhom, tohkhom hi ichepi dem tile, Pathen in apatdoh ahi. Paul in asei chu Pathen in apatdoh ahi ti. La simdoh kati, Philippi bung 1 chang a chu ivet nai le. Philippi bung 1 chang 5 na chu. Chang 3 nan sim peh kit e, nangho kageldoh chanin, ahimatih chanin, kataona jousea nangho nabonchauva dingin kipah tah in katao jin, ka Pathen kathangvah jingin ahi. Nangho kageldoh chan ati chu. Paul in kachangkai poi Pathen natoh hi. Kanung langa mi tamtah in eidinpi, mi tamtah in eitaopi, mi tamtah in Pathen lhachana katohna ding ahin, sum le pai in lang taona hijongle, kachanga kahipoi, kachang kahipoi, mi tamtah in eitohpi e ti chu ahet chu. Hijeh chun Pathen athangvah chu. Pathen thangvah nom. Nahet ding chu missionary ho lungmonna chu houbung ho ahi. Missionary ho lungletna chu houbung ho ahi. KBC in eidinpi e. Chongthu Baptist in eidinpi e. Hallelujah. Fundamental hon eidinpi e. Christian tapouvin tunia hi kanatohna hi, Pakai na katohna hin eitosot e, eidinpi e ti chu Paul a dinga Pathen athangvahna point khat ahi. Pathen thangvahna. Pathen kathangvah jing e ti chu. Vele chun missionary support ho, na in a box nakoi chu le na. Missionary collector iche teng le, IM a collection kabol teng le, in neite chu phatthei kaboh kit u chu. Pakai, nalenggam a dia chinsung hi available ahi jeh uvin phatthei boh teitei in tia kitaopi kit chu. Mission field le na in chu connect ta chu. Church le missionary chu connect ta chu. Hiche missionary connection with the church and connection with individual. Amimal a Pathen lhachana tohna connection kiti hi leiset chunga Pathen in apatdoh e ti chu. Hallelujah. Nahet ding hi sopite ho. Pathen natoh hi vele chun church building hoitah isahdoh Pathen kathangvah. Achunga ipi tah uvem tile cross kitah chu. Cross kiti hi additional symbol ahi chu. Kigopna symbol ahi chu. Vele chun, alaiya Jesu kikhai a, jet le vei a chu gucha michom teni kikhai chu. Jesu Christa chu michompa le michom teni kijopna ahi chu. Phung le chang chom chom peng le Jesu chu ikijopnau chu. Nam pao chom chom tho jongle ven, ikijopnau chu Jesu ahi chu. Ahile tuna Jesu a kijop theilou, pangna khom theilou ho chu, athengtah a sei dinga, ama a chun Pathen natoh akipan poi tina ahi. Hallelujah. Philippi bung 2 chang 13 a ipi asei em? Nalung uva, Pathen lunglam bolna dinga, nasung uva natong chu, Pathen ahi ati chu. Adihna Pathen natohna dinga, ihung kitildohna ho, ihung kipehna ho, ihung thanopna ho hi, nang feeling hilou pi chu. Feeling given by God chu, Pathen in nathanopsah ahi chu. Hallelujah. Amen. Ahile tuna, ju donna dinga nathanopna, manlou thilha nathanopna, kholai lena nathanopna, mo baba nathanopna ho vang hi, Pathen natoh lou pi chu. Houin kaina ding lungthim nape, Bible simnopna lungthim nape, Thi phamona ding lungthim nape hi koi ham tile Pathen ahi ti chu, hallelujah. Sopite ho, tuni hin partnership kiti Pathen apatdoh ahi. Pathen apatdoh ahi, Pathen in chai chi chi jing ahi, Pathen achanga na atoh lou ahi. Hallelujah. Pathen achanga atoh le sona evangelist Golgam jong pengthah thei doh. Vana konin, nalou nahei lou le, tuni nathi mang diu ve, tin, mol ho kiching jing le kati, kate, nupi ho jouse, Pakai, Pa, oi, hoi la ha kiching jing. Nei jouse hung kiloi jing hile Pathen thu asei moi lou chu, amavang Pathen hitia chu natoh lou chu, nang jao lou a Pathen natoh ve lou. Sapte khat asei chu la, God can do everything. Without you, He can do everything, but He will not do because He is God. Pathen in ipi kibol le pham, ithil kibol le pham ati chu, Pathen natoh chu hetsah ding, atoh khompi ding chu nang le kei kit chu. Hallelujah. Hijeh chun Paul in ipi asei em, lekha ajih a chu Ephesi mite koma, we are co-laborers of God. Pathen toh tongkhom kahi uve ti. Kahinkhoa kakipana pen hi Pathen toh katoh khom thei nahi. Hallelujah. Amen. Hia missionary khat na natao a le Pathen toh natoh khom. Missionary a dinga nanei nagom napeh le Pathen toh natoh khom. Matthew 10:42 a khu ipi asei em? Kalah uva neopen khat nabolnau chu kei neibolnau. Hiche nikho teng le tuidap khon khat peh jong chu Pakai nikho teng le kaphondoh ding ati chu. Tuidap khon khat a jong missionary natoh thei chu. Ankam a jong toh thei chu. Bar a jong toh thei, mai a jong toh thei chu la. Hello ha? Ma, inkote Marte in ipi abol uvem? Tea for Jesus, Jesu ding cha tia market a ajoh le. Thenmo Martyrs in, Thenmo local church un. Bel cha tuitah hel uva, Lamka bazar a khu. Jesu a ding cha, Jesu a ding cha, tia kolhon bara, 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 kati chu khu la. Ajoh pa hoimo vanga, idang cha peta bara, bara kiti chu. Kichu jing ahi chu. Ahi tabanga chu min ban, ama in chenna dinga, bara ajoh a le hon jong, Pakai Jesu a dinga, cha ajoh uva missionary vah diu ve tia, Thenmo local church hon cha ajoh uva, cha chu Indian Evangelical Mission a eitoh khompi. Pathen thangvah in. Tuna acha joh chu, Lamka tolpi a kithang ahi chu. Min in chen dinga cha joh cha ngaina hi chu, hotel a bol chu. Ava mo hin, cha tuitah hel uva neh thei jao lou a, Lamka tolpi a chu. Jesu a ding, mangaitu Jesu a ding. Unau hai, lom takin tho ro. Kilom tah in Pakai natong in tia toh la, min asei chu la cha khon khat a 1000 chang akhoh ve ti chu. Pathen ngailou mama chu, Jesu a dinga khangthah hon jachat lou hela, Jesu Christa lenggam a dinga cha joh ati le min, cha khon khat na chu 50 chang, 100 chang ale lha chu. Hicha chu missionary natoh kipan u. Ibola hung lolhing u tam tile, number one, partnership kiti Pathen apatdoh. Pathen apatdohna chu Pathen pang ahi. Hallelujah. Tuna eiho patdoh hi Pathen pang lou di chu. Nupi ho natao jiu kho la. Pakai kapang peh na. Asei jong kahepon. Nei sudam teitei in hepa, natao vanga damlou chu. Ibola damlou ham tile, apan lou jeh a damlou chu. Nachapa elbai chu, natao le elbai pha dih lou chu. Nachapa mitcho natao a, kho mu lou chu. Ibola kho mu lou ham? Jesu apan lou jeh chu. Kangpokpi kahung masanga chu Molnom a ho. Chapang khat hi, gollhang chapang cha jinei tah chang neilou lai. Chet theilou ta chu. Lou jan ne vanga, tha hi um theilou ta chu chet lou. Mi ho chun jat jat na ginmo chu, kon khat blood cancer hin ti adu da. Ama le mi vaicha a chu. Phone in bol chu, "Hepa, kahinkho hitabang condition a kaum tai." Cha chu ken phone kabol a, Jesu min in lam ana jot in kati. Tu sunga chu mithi na kakitol lon ni te, ahat lut lut na chu, "Hepa, nahet nom ata, hoiya kahet dem?" kati. Khatvei a chet theilou nataopi, phone a nataopi pa chu kahet. Ibola dam ham, Jesu apan jeh a dam ahi. Solal ji lou. Aman atahsan, ken kataopi. Solal a Jesu kithoa, partnership ma, mipa chu dam ahi. Tuna adam ho jong, kho adam ho jong, vele chun Jesu apan chu adam bou chu. Kei ji ilou pi chu. Eimi ho mong mong Pathen chomcha khat iman jongle kihoi tho pai pai in tin. Elijah damlou khat kataopi in, thao kanu nai le dam e. Kajachat ji. Pathen joh in atoh a eiho kiphatsei nai ni. Alang khat a sei dinga ve tung o, keiho evangelist pastor hon eikou uva, Pathen natong a mi pengthah sah chu Pathen Lhagao Theng ahi a. Ane chu keiho kai. Katoh gim lou nau. Ne dinga Pathen eisol lou. Ahivang Pathen kipa thotho. Ajeh chu keiho neh chu Pathen amani asim khu. Pathen ma hi pha mama. Hiche pa kijui lou, koi kijui dan kati sa. Amen. That's a partnership tuni. Challenge ibol uve tuni. 2026 in. Nabol ding a lom khat bol louvin vang thi hih beh o. Eimi te hi, ithi seh uleh kikap hula. Akap sese khun, athipa khu, alunggim peh a kap hi chu, kipah jeh a kap hilou chu. Iti te kiti a, khatvei keiba jong jang mo kati le, le jao da. Iti kha kha te kati a, ju do jong do te ho kati le tu ria. Nachate kona na ne ma, ta kap ahi chu. Athi chu kholou chu kithi thi di chu. Ahile thi masanga, ibol ding a kilom beh khat vang, bol lou thi di kati chu. Jesu Christa chu athi nia lhana tholou ho chu, tho ahi chu la min, athi le mi atho chu la. Eiho athi le, idalha ho, alungleng kit le la. Nachate ilo ding a nei dalha pi a. Akap nu le adalha pa ki e ba cha le. Akap nu jong athipa lungset a kap hilou, achate pui dan ding a lungkham behseh a kap hi tin se. Hei, hijeh chun tunin second part na kasei nom pi chu Pathen in apatdoh ahi. Aban chu simai le pi siam. Katao chanin, hiche hi nangho sunga thilpha bol pan a chun, Jesu Christa nikho nigeiya abol molso ding dettah in kaginchai ti chu, hallelujah. English a chun, "The one who began this will carry me on and on until the completion." Until the completion of my task. Pathen in kabol ding dol ho, kabol chai tah a, aman ipohtho ding ahi, ipi jeh a sei ham. Kei chu kakalhadah thei e, kavaicha thei e, kabol thei e, amavang kei katahsan eipopa ahi. Amen. Aman apatdoh ahi, iti jongle kamolsona chan a chu eipohtho ding ti. Pathen thangvah. Isaiah 46 verse 3 chun, Israel koma asei chu la, Vo Israel, nanao, nanu naobu sunga kona nadomlhah jong kei kahi ti chu. Ahile kum iti chan hi kapoh nahi. Aban chu simai le, natehset, nakongkon, nasamkang geiya jong keiman nang kapohtho ding nahi, ti Pathen thangvah in. Kasei nom pen chu mi ni khu chi ahile na, khat alhuh jongle boi lou. Khat ahat mo jongle, khat ahat pou le, mi ni hin pou pou le boi lou ahi. Jesu Pathen in nupa hinkho asem jong hi, ni hi khat sanga pha jo. Ecclesiastes chapter 4 verse 8 a chu, "Two are better. Two are better than one." Khat sangin ni apha jo ti chu, partnership chu dei chu Pathen thangvah. Koimacha achanga hithei lou chu, Pathen jong achanga na atoh lou ve. Vele chun solchah 12 commission abol, the Great Commission, Matthew 28 verse 19, 20 na chu vet na le, achung lam chu vet na le, "Go and make disciples of all nations." Chen lang, chitin namtina mi ho hi seijui kasem in. Anoi langa chu, nache poupou ahile, tina ta chu, nache ahile, nakithopi ding kei kahi, "I am with you until the end of times." Vannoi leiset kichai ni geiyin kaumpi e ti. Sopite ho, tunia Pathen natoh ahat bai pen, mi kon khat in Pathen natoh aha vale, evangelist natoh aha e, missionary natoh aha e, ti khu ibola ham tile Pathen toh toh khom lou e. Pathen toh tong khom jouse koima chan Pathen natoh hi aha e tilou hoi la. Amen. Jesun aseisa le, ka namkol jon chu apu thei lou dinga ageh akhi ahi. Apu thei dinga jangkhai tah ahi ti chu. In other words, kei toh tong khom ho dingin khat chang agih poi ti chu. Ajan ajang ahi ti chu. Psalm 100 verse 1 a khu, "Serve the Lord with gladness." Kipah tah in Pathen kin bolna hin pangin ati. Hallelujah. Hichu tunia hung jouse kipah tah Pathen kin a ipan ahile, Pathen toh toh khom ahile. Tunin kasei jin, na insung boina ho, inam sung boina ho, gal isatna vai boina ho, kavetna le ken, aboi ding mong ahi kati chu, Pathen panna thei chi lou pi chu hin dan. Na hinkhoa hi Pathen apan ahile, imacha boi lou. Kei kaneo a pat a thi dinga kakote jousen aginmo mo pa kahi chu. Thimo hela tuchan gei kam vang ahi. Athi dinga ginmo mo jing pa chu. Akiginmo lou jouse thi uva, ginmo mo pa tuchan gei kahin hi. Kathi kangah la jong um thou ahi chu kei. Ahivang kahin hi la. Ji kahin hi ken vang, solal kangoh lou pi chu, eikithopi pa kangoh. Matthew, sorry, John 15 verse 5b na chu, "Apart from me, you can do nothing." Kei louva nahon imacha nabol thei pouve ti. Akhuti ahile, solal. China tongin, thilpha bolin, missionary na tongin, partner in sum pen, nasum napai it hin, ken nakithopi nange. Hallelujah. Ajeh chu ken kapatdoh hin, nang najom lou le. Koi najom ding ta. Koiman partnership a pang ding. Koiman Pathen toh tong khom ding. Pathen toh toh khompi dinga Pathen in alhen ho hi. Lekha them, doctorate ho, MB, MDiv ho lou pi chu Pathen adei hi. Simple faith, tahsanna hat ho. Hallelujah. Tahsanna dingdet ho. Tahsanna pilhung ho. Hiche chu Pathen toh kivop. Pathen thangvah in um hen. David neocha a pat a gal ajo Pathen apanpi ji. Jehoshaphat ganga, arambai te hung, arambai tenggol tabanga, sanga ja. Zion lo dinga, susim dinga hunga. Jehoshaphat jong chu, deichat vei anei chu la. Khaodip pon akisil a, samkhal aboi a. Agalsat chu veta, mi lhomcha. Thempu pa chun, lengpa chun ipi bol am, lasa them sese malanga din sa koi ho chu la, sa sa u le. Amelmate mo la mo kitutu uva kithat gam u. Pathen apan teng la nasa ahi. Tam kagel ji chu, hoidan tauvin lang, Pathen a hoidan tong u te. Pathen eitoh khompi uva le meilhou ho amo lou kithat nalai diu chu. Bible a um chu la. Themgao ho jousen kilungtoh tah a asei u hi, koi asei uvem tile Jesu aseidoh u. Themgao dihtah chun koi thu asei ham, huhhingna thu asei. Themgao dihtah chun, vere, naleu pau, Nazareth Jesu aum nai. Ama naumpi nauve, nalonpi nauve, ama jal in nasochat diu ahi, ti chu, themgao alen jousen kilungtoh tah a aseikhom u chu, Jesu ahi chu. Paul in asei chu. Kipana thupha lamdon kajachatpi poi kei. Ajeh chu kipana thupha hi Pathen thahatna ahi. Atahsan ho dinga Pathen chonphatna muna uva ahin, Pathen thilbol thei kilahna ahin, Pathen thilbol theina kiphonna chu gospel ahi. Hijeh chun Henchai in ajeh uva asei chu la. Sopi Henchai jong chapa jong kapachatna mu chu. Laiya kol khat, ahing changa athenkai khat. Hospital a puiya, doctor nurse ho jong lolha gam ta, Henchai lo jong lo lo, lungsetna nei ta, ngailutna nei ta, athen jouse thipi a. Tamu a thah chu la. Pathen ngailutna nei jeh a ajo ahi chu. Christa ngailutna chun achamlou a kolpa chu pengthah teitei ding. Koiman adon lou mi chu aman alim bol a, athen ho athi thengpi a. Hoitah a abol chu, iti Jesu asuhmil ding. Ahivang sopi pau testimony chu ijat tau chu la. Jungol ve a, che, che ne va sepai ho, thilha sepai ho nadel lele a. Henchai te station a va lut le, thilha sepai ho lut thei talou chu. Ipi ham tile, Henchai chu Jesu natoh khompi. Hallelujah. Ole ni kichat popo le Pakai na vantil hin sol in la, ka kimvel a ngahmun sa hen lang, thapal in hung pang in lang, ka lung le ka phon hung pang in lang, ati a, na tao pet ta meichang a hagin jong na tao dih lou pi chu, we pa ta na jap tho. Apan lou ding sa chu, i chu na tao vang na tahsan lou chu. Hoi Pu Semang in asei chu la, ka in uva hi taokhomna ka nei uvin, gal kipat June last year, 2023 June a pat na ka hung tao ve ti chu nam a ding. Jan lha jong chu kei thusei a ka pan. Nei na jong, mi jan ha kou khom in lang tao tang, nam a ding, gam a ding, missionary a ding in. Nei in jong prayer hall hi sah tang. Ti vevet na hilou vin. Kinah kibouna in hilou vin. Pathen natoh khompi ding in, Pathen in hiche partnership hi ahin patdoh ahile, eihon i jom lou diu o. I jom diu chu la. Ngai hi chu me. Hichun pankhom kiti Pathen adei. Mun khat a i taokhom diu, i pankhom diu Pathen adei. Tuni jong Moreh town hi, KCC um e, KBC um e, ECA um e, Fundamental um e, gamtin a um e, Layman Church a um e, gamtin um jongle, houbung hoi, na dinkhom lou uva le, imacha neilou pi chu Pathen vet ding. Imacha neilou pi. Ahi chu Pathen in ahet houbung ho chu ni le thum umlou pi chu khat. Jesu a kigom jiu, Jesu a kitona, Jesu chu kijopna, Jesu pankhom nau chu. Hitia chu na pan teng le, i gamsung le namsung uva hi Pathen haosatna imu ding, Pathen thilbol theina imu ding. Condition ahi. Ibola ipankhom ding ham? Ahi chu na kitong ding hi aneo hilou ahi. The mandatory is the biggest mandatory. Mission mandate kiti chu ipi ham tile, all nations on earth. Hallelujah. Vannoi leiset a nam jouse hi Pathen in houbung ho pedoh. Hallelujah. I khut beng te. Jesu ka tahsan e tiu sun khut dong te. Nam jouse koma kipana thupha lhun ding ti chu Pathen in responsibility chu ana pe. Pathen in mopohna vannoi a pe ho, leng le lal ho mopohna pe sanga, mi haosa ho pe sanga, miching mithem ho pe sanga, Pathen in mopohna, the greatest responsibility. Hallelujah. Mopohna lah a len pen mopohna hi Pathen in houbung ho dalhah pi chu Pathen thangvah. Hallelujah. Hiche tulai a hou lamkai tamtah na het talou chu. Organization len hi len lang, su le tou len jongle, missionary outgoing. Houbung a pat a missionary ache louva, akisoldoh louva. Houbung a hi missionary natoh ho dinga taona um louva, achelhah louva le, Pathen dei, Pathen lunglam houbung chu hitalou pi. Korinthi houbung khu nikhat kasim jou, Korinth boina khu kasim ahile, lhagao thilpeh chom chom a chan jeh uva khu kiboi u chu kati. Lamka lang ho kiboina khu sotna Korinth ana boi ta. Lhagao thilpeh chang tam uvin tin, lhagao thilpeh chan ho khu kitona nei talou, division, kikhenna nei u chu. Ahile Lhagao Theng hung na hi ibola hung ham atile, number one, church edification of the church, houbung kitilkhouna ding le khantouna dinga Lhagao Theng hung ahi chu, thilpeh hung chang. Hiche Lhagao thilpeh chang ho hi, koi ho ding ham, ka Lhagao thilpeh sol a la chang tai. Hiche Lhagao hi, houbung a um kit lou chu, chedoh a, houlou ho, houbung a puilut chu. Pathen thangvah in. Hia chu tuna kasei chu. Kachapa Hencha jong katilkhou in kasei nahi. Ministry hen lang ipi kibol jongle, houbung hetpehna bol ding kati. Houbung ho tosot thei a ministry bol ding. Houbung ho panlahna bol ding ahi. Ahi chu, Pathen in natoh patna hi, houbung a pat a hi, natoh ahi. Hallelujah. Hia chu houbung kiti chu, the agents of the living God, hingjing Pathen a dinga agent ahiu chu. Postman tabang ihi chu. Hia chu Paul in ken vang, Christa tailou, thudang kasei poi. I am preaching Jesus, ati chu. Jesu bou kasei phong leu e, ati chu. Stephanas le insung mite tailou, baptize kabol lou jeh in Pathen kathangvah. Kei vang baptize bol dinga Pathen eisol ahipoi. Kipana thupha lhangsam ding. Hallelujah. Mihon Jesu thu kasei a, Jesu atahsan a, hinna nei diu chu Pathen alunglhaina ahi chu. Hijeh chun tunia third point a kasei nom pen tah chu ipi ham tile, why partnership? Because of the mandatory. Mandatory kiti chu all nation. Mandatory kiti hi simple language a chu compulsory. Compulsory. Bol teitei ding. Bol teitei ding. Hijeh chun partnership kiti hi Pathen in bol teitei ding. Mission hi vah teitei ding, sot teitei ding, taopi teitei ding, tosot teitei ding, somehow a chu na. Hoilai hijongle, hoi, ipi ham. Panlah teitei ding. Teitei ding mandatory. Chule Abraham jong Pathen in akou a khu ipi asei em tile, nasoh nachilhah banga chitin namtin phatthei kaboh ding. Pathen thangvah in chitin namtin ati chu. Hiche hi missionary kiti tengle, keihon IM ten cross cultural kati uve adih chu. Ipao kidalha Pathen thu kisei. Tua hen cha hi missionary tah chu ipi ham tile Kolpao a thu asei. Kolgam a kei missionary kahi lou lai chu, hiche Kolpao kahet lou lai. Ahile mi pao ibola natho lou tile, Pathen in mi jouse pao ahet chu Pathen thangvah in. Hichu chu ipi ham tile pao jouse Pathen chu i Pathen u ahi chu, hallelujah. Ibola pao jouse in ama pao chu Pathen u ham tile, pao nei jouse Pathen ahina proof na ahi chu. Hijeh chun IM ten pao jil hi compulsory a kalah u. Tang Hencha le team ho chun Kolgam a ministry abol jeh uva chu Kolpao angaipa khathoh nalai chun Rangoon Mandalay langa kitho khathoh nalai diu. Keiho Meitei lah a thu kasei a chu Meitei pao atheng pao kasei le mihon, kari se gei di kiro aja di ati. Kathoh dan chu Meitei ho thoh tabang kathoh jeh a khu, Meitei sunga ipi se gei ni em ati chu. Yumnam ho lah kasei le, yumnam di kinei. Na, apao thoh dan uva na. Ima iben, nungsira lamdamsida leiriba ichin inaosing. Ta, amaho thoh tabang hi thoh le, nga kimu jing ahi chu. A gospel chu kisei lou lai a, nga kimu hi chu. Aya ser khanin, Meitei lah a kache le, thu kasei le, songan sabin, molan kichoi vin, thadi madi go ve ta. Meitei lah a kum hijat Pathen thu kasei a, khatvei chang molai do lou, songai sei lou chu, kahet khat vang nga a eisei. Ipi a mol, mol, tha, min eimu dam tile ki, Pathen in seina ti pa isei lou jeh u mol kinei chu. Ken Meitei ho lah a kache a kasei chu, "ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ?" kati. "ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ?" kati. Nungah ho lah a, "ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯅꯤ? ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯐꯕꯅꯤꯅꯦ," ati. "ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯤꯁꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ?" kati kit le. Na, Jesu nahon lungset na hi ipi phatmo nam ham kati le. "ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯤ," ti chu. Chu Jesu chu kijuh lhai chu Meitei koma. Ata nabol le le va, Meitei ho vangam nalut lou diu ve. Meitei ho hi, Hindu ho sese Meitei lah lut de, kiti ho chu, nathi lou na vang phat. Isei ding pa, ipe ding pa chu pe ta. Mi na ngaichat pa chu pe ta. Koima chan, nanel lou. As IM ten, how to present the gospel kiti hi training lentah a missionary ho pe chu. How to present the gospel. Na gospel chu hoi a hoi chu, ape dan nathip lou le, min alah lou. Tu nungah ho khu, gol ho ahel a che chu nungah nu khun chan pe khu, alungset pa pe le, amo pe pe kihi chu. Alungset momo ho pe tile, agen lang khun doi in tin. He o. Sa, he o. Adei mo thim kho tia le, direct a. Do do. Kihe jeng chu kei gollhang ching kahin tin kahe jeng chu. Chinu vang kihe jong la kan lou de ti kahe. Agen lang hoi tan nga le. He o lal. Nang ding tui tah kanom e. Adang ho sanga nanga hi tui jo e, tile chun, nasei got jouse anomsa kahe, ti nai chu. Pathen thangvah in um hen. La. Hitabanga gospel jong chu, ipi dan in apo chu la, amen. Hijeh chun gospel target hi all nation, mi jouse tina ahi, sopite ho. Tuna Christian te, na insunga mi jouse lut thei nam? Haokip te insunga chu Haokip sese le na, Touthang te ina chu Touthang sese khulai len le, eiho style hin, evangelical style hilou. Kipana thupha hi mi jouse a ding ahi. Mi jouse don thei dinga pe ngai chu. Ka thi ni teng le ka gel chu ta gal um lou hile, ijemtia thina nei leng ka in maiya khu Meitei jong kikhom ding, Naga ho jong kikhom ding. Ka loinu thi nia chu, ka jat jat a mi kap chu. Pum Meitei ho chang ka le, ha thi! Chang kap le chu. Kimneo, Kimneo, ati, Kimneo kha sei thei lou, Kimneo ati chu. Adan chu, Lengneo ti nai chu, Kimneo, Kimneo. Na. Ana lho hung kap kit chu a lho chu. Ai ru, ati chu. Eiho lang ka le, "Ve ro, ve ro, ve ro," ati. Eiho bang, eiho chu nal mo pi ni chu. Ana lho chu, "Aro, ajepi Kim, aro," ati chu. Lungdam am da. Kai vang eiho hi e de du khat jao. Akap nu jong kivo be le ha sa. Ahivang masang lai te so chu mithi a ka jong ho kithim chu chu. Na, ipi ham pao ngai a kap va chu. Chun le jo ngaina, kan sumil lou ding ahi boi ti le. Chun le jo jong masang a kihel lou chu. Chung leng ipi pi ha. Thu ngai ngai kho man chap a kap u chu. Tulai chapang ho, lekha la thip lip a ka ji jong ahet talou chu. Mo ho jong ka dan ni kithim chu tang. Tulai na ka na ho hi video clip ma ngai thei lou pi a. Mi mei ho ka dan jong kithim chu. Min khangtou ta standard ta kap ahi chu ka. La. Yo, hi ka he, i bazar ka jong, i ba jouse standard um lou chu kati. Ka dem nai pouve, i khantou nei diuva ka ga sei. Hijeh chun gospel kiti, mi jouse ho, mi jousen Pathen thu aja ding. Natoh het let behseh ahi, a mandatory chu ipi ham tile, make disciples of all nations. Mi jouse hi seijui in kasem in ti chu. Natoh het let a len. Alet jeh a chu mi jouse pan ilah teitei u ngai sopi te. Simite khu veleu chun unity kithokhomna partnership a khu Proverb bung 6 chang 6 khu international preacher hon jong aman chu. Ipi ham partnership chu? Carry together, pohkhom ding. Tangtel, alet alen khu simi neocha cho khun ahung kithoto chet uva ahile, tangtel khu chal jeng chu. Amaho dinga chu songtum lentah dop tabang chu tangtel chu. Eiho dinga ngakoi khaina ahivanga chu tangtel ho dinga chu, chule simite dinga project lentah chu. Ahile vele chun tangtel, simi hon apoh pat khu gavele chun kalungdong chu. Achung langa jong kikhai dimset u. Anoi langa jong abop. Asi langa kikhai jong um a. Ava kinna lou hilou chu. Simite khu Kukite kaisah le, achung langa si ka noi lang hon akailhah pasat diu chu. Eiho san hung kum ta hoi banga dia nang nachung langa natou. Asi langa kikhai, le hao, le hao, masa napang he, nakeng in tola tong kha he, kile mo. Kumo. Hoi ta na na ve ta. Simi neocha khat na jong, ahung kithokhom le tangtel lentah khu, akol langa polut ju. Ipi jeh ham? They work together, they carry together. Atohkhom u, apohkhom. Tuni jong lasa them ho jong apanna um. Thusei them jong apanna um. Vaihom them jong apanna um. Mi haosa jong apanna um. MLA jong apanna um. Minister jong apanna um. Judan jukham ho jong hi vangam alut lou ding vang apanna um am. Gal lam teng lam ho apanna um. La. Dina. Chule athing amo hi. Pathen lhacha, Pathen natong ho hi. Amei amei loi thei u chu. Tuchung gal a hi Pastor Jam ho kalungdong chu. Min kelngoi ching chu na kelngoi ho adalha poi ta. Meipum agin le pastor ho. Secretary kahe ti ho loi chu. Mizoram a jam loi. Guwahati a jam loi mu chu. Khutai jam nom le kei jong kajam hi do. Kei vang Motbung kaphah pat na chu Pathen lhagao vin. Ajam jam ati jeng chu. Pathen in eihil chu. Kelngoi ching tah in akelngoi ho adalha poi. Akelngoi ho ngei a ngoi le adal jo pe ti chu. Ja jo buffer zone a chapa kei jong kati. Akicha lou nei sa vang, isung lang kithing ahi chu. Kicha tho ahi. Firing akilhei le le chu, kaloinu lunghang chu angol nei e. Pastor la jong nang angol pi ne. Min ahin hin ne di val nang buffer zone ahi dan dan hei le le. Kaloinu lunghang ahi. Ei phoi chu. Numei ho thu akilah le, aboi e, Eden hon a jong, ini nu, ipi nu, Eve thusei lah jeh uva, tuchan geiya crusade ibol bol uva, keiho loi, kalolung na gam ahitai kati. Ai, numei ho thu akilah ahile, gal konna ti thu umlou. Numei ho thu akilah le min chu lai jong le khun program le hi, ajeh chu nakum toh kitoh tapoi. Sel le dap naphoh tai, nang nakigolhen sah sah vangin nakidoi tapoi ti chu. Ilungset jeh chu sei jeh vang a chu thilha o, chu thilha o. Pathen a chu, kasol a nabol ham, kahol a nabol ham, che tang, ti chu, iche popo a le. Pathen pangai chu, hallelujah. Inatoh diu lit jeh chu tuna ipankhom teitei diu ahi. Hallelujah. Burma gam a, Burma pao tho theilou tamtah, kasin kajin ho geiya lah ding tiu va le tunin. Moreh houbung ho Pathen in achaina kasei chu. Why partnership? Because of the great opportunity. Hiche a Satan opportunity. Pathen in eiho hi opportunity ti hi, ti lemchang iti diu ham. Pastor pu iti kisei diu ho pao a. Phat lemchang. Phat kijen ti tau ding na. Phat kijen ta, tiu teng le tohna ding hun, toh theina ding hun. Tua aman sei chu ka challenging dan chu, panda te khu kilut thei lou e ti chu masanga. Akiletsa dan chu houdang kiti bong bong chu noise ve ti chu panda te. Panda kol ho chun Christian hi amaho Buddha khu sang jo a koi e ti chu. Amaho sei sei lou chu Hindu a ti chu. Ahivang a Chennai a chu tsunami ahung ahi. Mi asang asang tui a thi phat na hi. America te kithopina chu Chennai hung lhung masa. Indian money sanga dollar hung lhung masa chu. Kol victim ho chun twikhanglen in asuboi a in ke maho loi chun kap tauva chu in avet uva tuti ka jeng u chu America langa kona hung kithopi ho chu. Mai lhaisel a, "Sister, don't worry, we are coming to help you. Is there any kind of help you want to get?" Kithopina na ngaichat um le sei tang. "Can we help you?" Ka kithopi thei dem tia le chun. Kol ho chun Chennai khu a khu tsunami ahung a khu. Nikhat sesa ka loi ho khat asei chu. IEM worker khat asei chu. Only one day a 1000 baptism ati chu. Eiho Pathen hi genthei pet na kou thei ahipoi. Eiho Pathen hi Pathen dih ahipoi. I genthei pet tauva Pandit ho hung am. Amon maiba nei ho. Hailim them ho, doi them ho. Twisang hung le na genthei uva chu koimacha hung lou chu. Christian ho hung chu Pathen thangvah. Hijeh chun na Pathen hi adih e tia mi 1000 baptize abol. Evangelist ho sanga twikhanglen nasa jo e. Thu la behela twi a khet na le mi 1000 pengthah jeng. Tua jong Moreh lang heng mo chim jeng le ipi gal um ta do. Junta ho station khu ka ga chim lhahsah le gal bon um te he. Kei ka lungkham lou pi chu gal ho. Meilhei ho ahung kon lai tau ka lungthim a Israel te gal asat lai uva khoingal te alha lut pi uva le. Ha, chidang namdang ho pang thei lou pi khoingal alha lut pi chu. Tua Senapati mol a khoingal ho ho ka tao pet na ka mu chu. Pakai ti la nan lha dem ka ti le. Kilha hih lai inte ti chu. Ipi nam ti le na lungdong hih lai ve ti chu. Na kisong nalai ve. Upai na neilou teng le khoingal te hung pang de. Hallelujah. Khoingal ho ka ga lansah a. Arambai ho chalpang ka desah le. Khat chang gal a kap lou pi uva. Kijel lut tup tup jeng u chu. Achang jong hilou chalpang kang ati min ka u na sei chu la. Khoingal in mi chalpang a pe chu atong jing ati chu. A force a dan. Hijeh chun drone ho jong mechai poi, khoingal ho feet 100 na la chunglang pe leng thei chu la. Hello ham. Drone tolpa khu khoingal ka desah le, atol jom lou pi. Aga atol pet a khu kok a. Ati, abom pohsa khu akoma hung chu kit nalai. I sopo khu ka gel a, kei lungmong sel a, ka kichip. Amen. Hijeh a chu tunia hi, leiset thu le lhagao thu iga seikop nau chu, lhagao le tahsa umkhom jat chu iga sei ahi. Hijeh chun, achaina chu vele chun, why partnership iti hi, vele chun, Genesis 22:18 a khu vele, chitin namtin navang a phattheiboh kachang ding, nasonna chilah chu Jesu vang ahitan ahi. Matthew 28:19 a chu ivet kit na, 27, "Lo, I am with you," ati chu. Pathen toh ipankhom a le, aphatchom dan chu ipi ham tile, Pathen natoh hi phattheibohna najui chu. Phattheibohna kadei ti jouse khut dong ute. Phattheibohna kadei ti jouse khut dong ute. Idei man a kimu lou pi chu. Abol ji mai chu. Non tou theng lungthim jong gep na ta. Keihon jong kagep talou pu chu ta hi. Ajong um ta ngap lou, ka moi si kigem gem dam ta hi. Ajong sanga kho jona ho kagep mu ta chu ta hi. Hallelujah. Ajong si masa lou chu. Thinggam la langa um chu gep gem ngai lou chu. Langa ho, Laijang langa ho dimset chu. Jong sa na du la chi ta. Chelon langa ho kikhai lha lul jing chu. Gul du jong um nalai chu. Gep ngai he, kap jeng thei chu. Ama vang tunia jong sanga kho jo mihem chu iti gep diam. Na. Ka Pathen eihil ta chu, hallelujah. Blessing hi sopite idei jeh a kichang lou pi chu. Pathen natohna in pan la ta. Nanei nagou hi ta pi ta. Blessing ajui chu. Pathen thangvah in. Sapten asei khat dih chu Pathen in koima bat poi ti chu. Ahi chu Pathen aphat dan ive ta, som a khat a kimu hela. Som namu a khat napeh sah chu. Ijat ham napeh chu ve te. Som lah a khat bou, khat bou lah chu la na. Ijat nale peh a? Ha? Ijat nale peh a mo? Cheng 10 namu le khat napeh chu Pathen. Pathen in nangman ninga ijat nakoi? Ko koi chu. Ala som a khat napeh tapoi. Pathen in ko kilah ding khat nang nahin peh ding. Question nadei uvem seiu. Moreh ho sumkol vei nathem uvin. Kasei vo, question nadei uvem. Ko ama nakilah ding khat napeh ding. Som a khat napeh lou le aman ko kilah ding khat napeh ding. Som a khat napeh ahile, nang ko nachan ding, khat ama chan ding. Hoise nalhen na. Hiche a chu mihao tamtah sum amu tam phat na som a khat pe talou. Moreh church bol a tuchan geiya finishing um thei lou tile sum napeh talou jeh u. Som a khat hoitah che talou chu. Hoitah napeh talou jeh u chu. Building ve ta, athupi dan hi nan chai teng la nop di dan kahet chu. Sound system hoitah nan koi vai le, mi sang sang a kikhopna thei chu Pathen thangvah in. Napeh teng le chun Pathen in ko napeh ding, khat aman kilah ding. Tua mi gamsung a mi tamtah ve le chun, KBC khantouna hi ajeh um ahi chu. KBC gamsunga hi lamkai ho kadoh chu, som a khat hoitah peh u chu. Tua KBC hon natoh lentah tah toh. Koi houbung koi bou hung jongle, som a khat phatah hoitah pe lou ho chu imacha tohdoh lou. Ibola tohdoh lou ham tile, Pathen peh ding lou la peh talou jeh chu, Pathen in atamjo peh ding pa kho peh kit lou chu. Tuna gamsunga Pathen a dia kipeh lou ve le chun, a insung uva boina um teng le, tekah khat na, som a khat nahi chu la na, nadammo teng le, som a 20, som a 30 naliu na mai chu. Nei ve vo Pathen kathangvah dan. Tua hi kasunga nopmo le, daijin chang khat kaneh le kadam thei chu kei. Hallelujah. Ne thei a. Ava mi ho ho chang dammo le cancer. Direct promotion chu cancer. Hotna ati le cancer a dap be chu. Ahao, ahao. E tha si le inchi 5 leng la. Khuti a ho sanga me tam hop hop kadei. E thei a kasei chu. Sum sese lou pu chu Pathen in mi phattheiboh nei. Oi pu Sema jong vangpha kasah chu ken. Kei sanga hi ama vangpha kasahna chu ipi ham tile, leiset chunga ihung tehset langa ichaten Pathen kin abol imu, hiche sanga kipana umlou. Kei tobang le kati e. Pathen koma katao chu kei vang. Pathen kalhanglhah tengle, kamu dinga kadei khat aume. Kachate nin Christa nung ajui hoitah kamu pouva ahile, leiset a hin building thupi tah kamdoh hijongle phatai tah kalah ding kati, katao nai. Lord, I want to see them following you. Nang nung hoitah jui ding chu kadei. Jacob and John, anu khu ichan gei a ochat na veta. Pakai Jesu koma che chu, ucha teni khun Jesu nung ajui chu. Pasal ni hi a ichaten nung jui. Billy Graham khu iti ochat um hitam? Achate jousen tunia apa natoh ajom uva chu Pathen thangvah. International preacher soh kei chu cha, Billy Graham chate. Iti ochat um hitam? Aloupi Pathen phattheibohna chu. Kakipah in Pathen thangvah na um lang. Tua hi, isei bang uva chu partnership ma dinga napan theina tama tam ahi. Sum sese ahipoi. Taona hi napan theina. Jou tengle missionary ho a dinga nanei nagou ipi nasoldoh nom a? Aizawl a nupi khat in bi ahin poh a, bi at pet na hi, bi asei am? Pathen in houpi ta chu. Bi chu ipi asei am tile, icha nangho missionary dinga napeh a, kei jong missionary neisol tan o tile, abi lam chu lam khat chan pui in, pastor quarter mai a sep lai in, tunin bi in hin houlimpi in, kei jong neisol in Pakai kin bolna nati in, hijeh chun tunia kadoh sese kabi hi Pathen lenggam a ding kape ti chu. Hallelujah. Income jong chu nasei di chu la, kei jong khatvei bei missionary sol tang. Na dukan a jong asei di chu la, kei jong khatvei bei Pakai kin bolna neisol in ati di chu la. Na pocha, na bengkong, Pathen a dinga pehmo khat cha umlou ahi, Pathen thangvah na um na. Lalminglin in Churachandpur a hung a, dammo pumpum missionary challenge abol chu. Abana crusade ding sum vat talou. Crusade kichai kon le, missionary challenge abol kit le, abana open air crusade bolna ding chu. Ama lama kivei chu. Saipi khup khat hi, mi khat in nupi khat in donate abol in. Auction abol in, lilam asap in ahile, saipi khup khat chun. Mi khat in achoh chu, saipi khup chu 1000 na. Lilam abol kit le, mi khat in 2000 atoh chu. 2000 apeh le hiche, saipi khup mama chu, khat ni chu, achapa in, pastor pa koma alepeh, auction abol kit le, hiche nia chun saipi khup khat seh chu akipei lele in, lakh 1 dih chan aveidoh e ti chu. Ipi ti uvem tile, tahsan na muchi ati uvin. Tahsan jal a muchi Pathen a ding atu. Saipi khup khat seh seh in jan khat na chu lakh 1 dih chan aveidoh. Hitia chu mihon ahin peh uva. Aban ban a challenge abol le. Mihon, kachoh hi kei khut na aumden sangin. Kei khut na aumden a le, Pathen na atoh talou ding, peng kati ti chu. Tunin namasang uva ding pa hin, mi vaicha kahin, sum kanei pon. Ibola Pathen a kakipeh em tile, Pathen in tia asei chu, Solal, sana dangka hol a hung kahipoi. Kei lhagao mangthai hol a kahung. Tuni vang ken nang kamu tai, Jesu Christa. I have found you in Christ, Jesu a kamu tai. Cha hi ipi a itilkhou, nga ni le chang lhah pheng nga chu, imacha hilou ahin, kakhut na um phat in, Theodore William challenge abol chu, when five loaves and two fishes are placed and dedicated to Jesus, Jesu a kitohdoh phat in, more than 6000 in, avai in paipeh som le paipeh ni avah le ti chu. Hiche ni jan a chu mitlhi lungpum a Pathen a kapeh chu. Pakai, nangin nathisan manlutah neichohdoh ahin, mihem khut a kichai ding kahipoi. Kahinna pumpi nakhut a kalhan e Pa. Nga ni le chang lhah pheng nga bon navah a, mi 5000 navah a ahile, neimangchan lang, thousand, thousand lhagao mangthai ho kadam sunga tahsan a kahin puilut jouna dingin neipanpi in tia Pathen a kahin kipeh. Kakisih pon e, hiche nia kana bol chu. Tunin jong hiti chun bol u hite. Tuhin ilo diu ham? Ha? Gollhang ho chun, ushers ho chun, lakhomna khat hin nei utin. Promise card jong ahom uvin. Promise card ula tunin jong ken jong pan kala nom e ti um a le sum a pe jong um thei ahi na. Hichun, hichu bol u hitin tun hiche phat chu chomcha thipchan in ga mang hite.